IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan dagiti mga sursuro naganak ken estudyante ti Saludares Cali Elementary School iti Dingras, Ilocos Norte. Daytoy ket kalpasan ana ipayan dagiti ugbing ti school supplies nga usarenda iti panagadalda babaen ken Konsehal J. Art Rosqueta. Iti post na iti social media ket naibunong dagiti notebooks, lapis, ballpen, papel ken dumapay. Malaksid iti dayta ket adapay tinaangay a Bible study kabayatan ti school supplies distribution babaen kada Pastor Joey ken Pastor Arlie Damo. May iti daytoy ket nagyaman ni Konsehal J. Art kadagiti nang tulong kadakwada kang runaan ti pamilyana ken dagiti staff iti naso a pagadalan tapno irigasta ket maubrada daytoy nga aktibidad. May panamnama nga aduntupay ti maikalitulong apaman at tumapog ti tawen 2027. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.